Sabay-sabay nating bigkasin ang Panatang Makabata. Panatang Makabata. Ako si Liwara Joel. Bilang isa ka Filipino, ginakilala ko ang importansya sang kabataan sa sosyedad. Tungod sini, nagasumpa ako nga itibong, proteksyonan, respetohon, kag atipanon ang kinamatarong sang tagsa-tagsa kabata. Anuman ang duag sang iya panit, pagkatawo, lahi, relihiyon, kultura, estado sa pangabuhi, may kakulangan man o kun wala. Para masiguro ang kalipayan sang tagsa-tagsa kabata, nagapati ako nga dapat nila maangkon ang mga ini. Matawo kag makaangkon sa ngalan kag nasyonalidad. May ilistaran kag pamilya nga nagaatipan sang intsakto. Nagaistar sa lugar nga malinong kag may paghidait. May bastante nga pagkaon kag ikaayong lawas. Maporma kag mapauswag ang mga abilidad paagi sa edukasyon kag pagpartisipar. May mga oportunidad nga maipalayag ang paminsaron, huna-huna kag balatyagon. May proteksyon kontra sa pagpang-abuso, katalagman kag kapintasan. Kag mapakigbato kag mabuligan sang gobyerno sa tanan nga panahon. Sa bulig sang mahal nga makaako, ini akon itaga sa akon tagipusoon, kag buhaton ang tanan nga ini, tungod ang mga bata ang paglaom kag sila magapauswag sang aton pungsod.